Wio! Stefku, powiedz tata. Głośno, tata. A powiedz mama. Mama. A wołaj Ania. A Adam. Tam jest. Tak, tam jest Adam. Adam. Dobrze. A powiedz apa. Głośno. Apa. Apa. Głośno. Apa. Dobrze. A powiedz dom. Ślicznie. A auto. Głośno, Stefku. Auto. Auto. No to wołaj jeszcze raz. Tata. O, ucieka pupa. Tata. A wołaj baba. Stefku. Wołaj baba. Hałas jest, tak? Po śmieci przyjechali, tak. Ba. Posadzić? Tak? Dobrze, już posadzę.